Haia, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Wel, o'n i jyst yn meddwl byddwn ni'n rhannu chydig o ddillad sydd wedi cael i'w dilifro yma heddiw. Hynny'w, dwi wedi archebu'r ddillad yma. Dwi wedi tal am y cwbl lot, a dwi'n siŵr iawn be dwi wedi gadw eto. Ond o'n i'n meddwl, waith i fi jyst rhannu y ddillad sydd wedi cyrraedd yma, gan bod ni ddim yn camden agos i'r un siop. So, jyst rhaid gofyn bod chi eisiau rhywbeth debyg. A mae'r ddillad mae'r prisiau'n andros o rhesymol am be dyn nhw. Mae y cwmni ydy The Meek Boutique. Dwi'n siŵr os ydych chi'n gallu gweld hwnna. A mae hwnna'n wedi bod ffyrol i chi'n dydy. Mi na i roed manylion y cwmni i gyd lawr yn fama. Ond o'n i'n meddwl gynta, dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu gweld hon yn iawn. Hon, jumper, mae 10% o hon yn cashmere ac mae efo seren ar y blaen. Mae'n andros o feddwl, mae hi'n hyfryd i gwisgo. Ydych chi'n gweld y llew? So mae efo 10% o cashmere, wedyn mae'n acrylic ac yn y blaen yn ni. A mae hon yn 29% a dwi jyst yn meddwl bod hi yn lovely. A dwi'n really, really tempted i gadw hon. Dwi'n gwisgo efo just par o jeans a boots o Kitty, fel dwi'n hyd i gwisgo achos dwi'n caru nhw. Ond di am hon, dwi'n meddwl, un o'r dillad dwi, mi fyddai'n reit tebyg i gadw. Ond 29% ydi, sydd yn briliant am siwmper hefo 10% o gashmir ni. A hon ydy'r Silver Grey Star Sweatshirt. Mae hon dwi'n gwir, mae hon rhaid ddryd, mae hon yn 43%. A basically, beth ydi just sweatshirt, llwyd, efo seren arni. Dwi'm yn meddwl neu gadw hon. Mae hon yn seis large. Dwi yn 5-6 ac yn 6-10. Felly mae hein yn dod mewn maint rhaid bach. Achos, dwi'n gwir, os dwi'n prynu sweatshirt, dwi'n licio'n ychydig mwy bulky. A di hon ddim yn teimlo fatha large i fi o gwbl, mae hon yn teimlo fwy fatha, dwi'n gwybod, small, medium. Ond mae'n rili cyfforddus a dwi'n licio yn ofnadwy a dwi fel yma, a dwi'n ei gadw ei peidio. Ond, chyfod, mwy a mwy dwi'n gwisgo i, mwy a mwy dwi'n dod i licio i. Ond mae hon yn 43% ac yn 6 large. Dyma'r gardigan mohair mix yma a dwi yn caru hon. Mae hon yn lyflu, mae hon yn wiriad o lyflu. Dyna'r cefn. Dwi'n dyn agos. So mae na... Dwi'n siarad sbio ar ynglach le. Ond mae na... Chod mae na... Seref ach ar y cefn y fanne a dwi jyst yn caru hon. Ia, gymryd yn neis efo'r crie melyn. Mae hon fodd bynnag, mae hi yn mohair mix. Wedyn, mae yna acrylic yn ni, mae yna 22% dwi'n meddwl o mohair. A hefyd mae yna wlan yn ni. Felly, os ydych chi falle yn rhywun sydd ddim licio falle gwisgo dillad neu ydychodd yn cychwyn hefo dillad mohair a glan fyswn i'n ddim yn prynu hon. Mae hon yn rili atgoffa fi, ddi gwir, mae mohair yn rili atgoffa fi. Dach chi'n gwybod yn yr 80au lle oedden ni gyd yn gwisgo'r jumpers masif neu oedd gen mam ffrind oedd yn gweinw i ni ac oedd nhw gyd oedd yn mohair a dwi'n cofio oedden ni jyst yn oedd yr hai yn really scratchy ond dechon gan mae 22% o fy hair sy'n hon ac chydig llai o lan dydy ddim yn teimlo yn scratchy ond dwi'n caru'r lliw na i dri yn arall, mae gen i'n arall yn y glas yn fama. Mae hon yn amlwg. Mae hein yn dod... Wps! Gwyrdd hwnna. So mae hwnna... Mae hwnna hefyd yn neis yn di. Hefo'r seren ar y cefn. Ie! 59% ydi hein, a mae hein yn dod mewn un maint. Felly mae nhw'n siwtio
dechod, o 8 i 16, mae'n debyg. Ac mae nhw'n amlwg yn feintiau, really, really generous. Ond pa un yw dewis, de? Dwi'n meddwl, dwi'n rhyw feddwl falle mynd am yr un felen, ond ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n gallu gwneud hefyd? A mae hwn wedyn yn rhywbeth hollol, hollol wahanol i beth swn i'n gwisgo. Yn jyst arnos i chi. So, blows ydy hon mewn defnydd polyester. Os ydych chi'n hwnnw'n agored neu gaio. Mae'r cuffs yn really nice fel yna. Mae hwn yn un seis a mae hwn yn 35 pint. A mae hwn yn ddechrau, mae'r manylion bach yna fan yn really nice. Allwch chi'n allai i adael o allan. Fel yna. Dwi wedi just rhoi par o wrth sgwyn fo. Allwch adael allan. Allwch chi i dycio fo i fewn i gyd. Fel yna. Neu allwch chi wneud rhyw hanner. Rhyw hanner eich tuc. Dwi'n sôn ffeidio hanner tucs. Dwi'n meddwl bod French tuc, ie. Bod yn edrych wastad yn ddilyn arna i. Allwch chi wneud y fel yna, neu gwisgo trwsus, dych chi'n meddwl. Mae'n drio fo hefyd efo trwsus di. Mae o'n hynod o see-thru, wedyn mae gennau best ddi o dan efo. Ydy hwn yn siwtio fi? Dydw i generally ddim yn meddwl bod yn siwtio fi, a dwi chwaith ddim yn meddwl. A byswn i'n cael lot o wer ohono fo. Ond ydych chi'n gwybod, mae'r rhai ohono chi'n licio blowsys fel yma, ac i'r rhai ohono chi'n licio blowsys, 35 pint, mae'n neis, mae'n wahanol, iawn. Na i drio fo efo trwsus di yw'n. Ac am edrychiad hollol wahanol, dwi'n meddwl bod yn edrych lot gwell efo bwt gwyn a trwsus di. Os ydych chi'n gweithio mewn swyddfa, mae o'n rhywbeth, ydych chi jyst y tablo ymlaen a ydych chi'n edrych fel sy'n gwneud mwy ymdrych na beth ydych chi wedi. Na i drio fo hefyd hefo'r blazer fach yma. Mae hon yn hen o French Connection. So, swn i'n trio fo fo hon. Yn ben a'i neud, ydy. Swn i'n cogio'r llewis a'i fyny chi bach. Gan bod y llewis mor ddel arni, weithi chi chi i dangos nhw. Wedyn fo hon, gyda i hon jyst yn cael. Gan yna. Gan hwnnw ti allan y falle. Gan hwnnw edrych yn ei gwneud. Fysa chi wedi yn gallu rhoi bytha bob. Ond dwi'n mynd a lot o ffyrdd gwahanol o'i gwisgo hyd oes. Ac am 35 pint, da chi'n gwybod, allwch chi naillai, fel eich siri gynnau i gwisgo lawr efo trws piws, se chi'n gallu gwisgo docs neu beth bynnag efo'i, neu allwch chi wisgo i fyny fel yma fatha gwisg swyddfa. A dwi'n meddwl, dwi'n eitha licio jes di a gwyn heb rei lliw arall. Da chi'n gwybod, se chi'n gallu, se chi isio, os ydych chi'n gallu, falle, dod â lliw hollol newydd i fewn, os ydych chi'n gallu rhoi illa bwt coch a bod ydych chi'n clutch bag coch. Ond dwi'n meddwl bod o'n edrych yn lot nisio, just fel yma. A fel dydych yma, mae'r llewis efo ddim yn rhi neis yn fi. Un ffordd arall, ydych chi yn gallu gwisgo, os ydych chi'n gallu siwle hir. Ond ydych chi'n ei sawl yn hwnnw, os ydych chi'n hoff iawn yn siwle. Mae hon yn hen. Oedd o'r ti Perkins a glynyddoedd yma. A mae hon yn un lan fawr gynnes. So mi fysa fo hefyd yn amlwg yn gweithio hefo Sheila hir. A falle'n well fel yna efo hwnnw. Falle fydde? Ie. Ydych chi'n gwybod.
peth dwi'n ddigwyr. Mwy a mwy dwi'n trwy'n blaen bod dillad eraill. Mwy a mwy dwi'n dod i licen, sef y beth dda. Wedyn, ie, ond dwi'n ma'n siŵr gan bod genna i ddim swydd lle mae'r angen i fi ysgrifennu. Mae'r smart a hyn, rhaid i gael. Rhaid i think, ond fel fi, un maint, 35 pint, mae'n hynod o sy'n thrw felly, sy'n syniad gwisgo thermal vest fel dwi ddim dwi'n o dan ni. Ond ie, yeah, edrych blws am eich arall i. A mae hon beth dwi'n galw'n flws go iawn. Mae hi'n frilly, mae hi'n ivory, mae hon yn maint, maint, beth di hon dwch? Maint medium ydi hon, sef mae nhw'n dweud rhwng maint 10 a 12 ydi medium nhw, ond mae hi'n reit fawr, felly swn i, falle swn i wedi seisio lawr, wedi mynd i small, ond mae dibynnu beth ydych chi eisiau dweud, ddech chi'n mae'r llewis yn really nice, mae hein efo fydda elastig di hein, so ydych chi'n gallu, allwch chi roi dibynnu, a dim ond i ddisgyn lawr, neu allwch chi roi dy hanner ffordd. A mae hon yn 25 pint di hon, polyester di hon. Ond eto, ydych chi'n gwybod, am 25 pint, fel nes i ddanos efo'r blws yn arall, mae posib cael llwyth o looks gwahanol does. Allwch chi i gael o fel yna, neu allwch chi adael o'r agor, neu beth mae'n eisiau di cael. Dwi wedi gwisgo hon hefo'r bwt gwyn All Saints. Dwi'n chod allwch chi wisgo fo. Unrhyw beth o gwbl, ond jyst yn mynd anos, bod yn gweithio jyst gwisgo gwyn a ddi lle. Dwi'n rili, dyma hon hefyd yn hynod o see-thru. So, bydd angen gwisgo fes neu beth bynnag o dda ni. Neu yn dwe nŵd ynddo. Ond, neu gwisgo'ch ddi os ydych chi efo fel neud am bwys. Be bynnag ydych chi'n ffansi, ond dwi wedi jyst yn deud, os ydych chi'n ordre mewn gyrraedd a ydych chi'n mynd, oh my god, mae hon holl o see-thru. Dych chi wedi clywed yma gyntaf, mae hyn yn holl o see-thru. Ie, so na jyst trio. Trio hon i chi. Yw os i'n mynd gweithio. Hefo blazer fach drosti. Yndi, mae gweithio'r un peth ydi. So ni'n tynnu'r llewis i lawr eto. Dwi'n licio danos llewis pe bynnag dop dwi'n gwisgo. Bydd yn gwisgo cwrt neu blazer. Dwi'n meddwl bod o'n yn jyst yn neud rhywbeth yn ychwanegol yma. Reit. Dyna ni. Ac ie, so, yn 25 pint. Mae rhywbeth yr eitem western yn dan i'n dweud, efo'r bob bach yna. Ie, so dyna ni. Mae gen i un eitem bach ar ôl. Dwi, dechrau beth e? I ddweud bod yn holl hanes pan eisiau derbyn y bocs, pan eisiau dewis y blowsys yma, achos eisiau jyst dewis, achos yna, dwi'n newid, dwi'n ei gadw, neu jyst dewis nhw i trio na gofis sy'n digwydd. A dwi yn gwyro i licio nhw yn ofnadwy. Damio, dwi'n bod i bod i'n pres, ond i bod i'n hyn, dwi'n jyst arbrawf i ddanos beth sy'n allan neu chi. So, allai gael hwnna gyd, dwi'n meddwl. Dyna ni. Gwych, un i ti ar ôl. Ac yn ola, dyma dyngarys! Dwi'n caru dyngarys, wirioneddol cario. Dwi wedi gwisgo hwn jyst efo par o bwt gwyn nes i gael o And the Stories. Mae hwn yn maint 12, a fel ydych chi'n gweld, mae yna ddigon o le i ddwy yno. So mae'r maintiau yn dod yn andros o generous. Ond dychod, i fi, mae dyngarys i fod yn llac, ynddi. Dwi'n dwi'n bod yn gris tyn edrych bach yn weird achos mae'r ffordd wreiddiol o'i gwisgo nhw i weithio de. Ond dwi'n caru hwn. So mae hwn yn 99% yn gotwm felly a eto dyma y math o denim dwi'n licio. Mae yna 1% elastin efo. Ond dwi wrth y modd hefo denim caled. Dwi'n gwybod yn yr achos yma, mae byd dwi'n dweud o'n ddim yn unrhyw synwyr. Ond os ydych chi'n cael jeans hefo cotwm, hefo dim jest o elastin yn y bo,
dydy o ddim yn rhoi nadi. Wedyn be mae'n gwneud yn hytrach eich cadw chi fewn de. A dwi'n eitha, dwi'n licio denim caled a mae hwn, dydy o ddim yn nadw galed, ond mae reit galed, ydych chi'n gwybod. Mae hwn yn 59.99. Ond dwi yn absolutely caru hwn, mae'n lyfli yn di. Tasa chi isio, tasa chi, chod, isio just i dynnu o fewn chdi bach, tasa chi'n gellu i beltio fo. A eto, dwi, os ydych chi'n iwsio, chod, dim belt fancy fatha, cos eisiau drio fo, efo belt, chod, gwyn i fatio'n sgidi a fi neu un llewpard, ond oedd o'n edrych yn rili naff. So, ydych os gych chi hen belt fel ne, allwch chi beltio fewn. Mae'n gweithio, dwi'n meddwl bod hwnna'n gweithio, well gen i o, ddim wedi cael ei beltio. Ond mae o yn technically yn gweithio dydy, hefo belt. Hefyd. O, a beth arall, sa chi yn gallu mynd? Ydy, taswn i yn prynu'r gardigan fach hyfryd yma. Dwi'n meddwl sef o'n gweithio reid neis bysau. Hefo hon. Hefo hon, hefo hon, hefo hon dros y dyfod. Mae hwnna i fi yn edrych fatha dillad rili, rili, rili cyfforddus. Slouchy, slouchy ar gyfer dyddiau fel den ni'n gael, lle den ni ddim isio beltio'n hyn yn ei fewn a wisgo beth y tyn. Ac dwi'n meddwl, mae fatha, dwi'n meddwl, mae prynu dyngyris fatha prynu yn union fatha prynu par o jeans. Mae'n rili, rili anodd ffeindio dyngyris dech chi licio, achos mae yna gymaint hon yn allan ne, a mae'r rhai yn edrych, dech chi'n bod y term try hard, mae'r rhai o'r dyngyrises yn edrych fel sy'n nhw'n trio edrych yn authentic yn ddim ddim, mae'n edrych yn chynaf. Ond pan dech chi'n ffeindio dyngyris fel sy'ch chi'n ffeindio par o jeans, peidiwch â meddwl dwywedd, jyst prynwch nhw, achos na nhw barau chi am byth, probably. Mae hwn hefyd yn dod hefo yr rhai sbar, dych chi'n bod o'r bwcl bach yma. A dych chi'n mor beth allwch chi wisgo gaea, ha, drwy'r flwyddyn yn lle bynnag, allwch chi wisgo yn rhaf o flip-flops, allwch chi wisgo yn gaea, hefo pole neck o dan efo, efo jumper dros o fe'n beth bynnag, ond dwi wedi gwerthu'r dyngyris i chi do. Dwi'n bendant yn mynd i gadw hwn, a dwi'n bendant yn cadw'r gardigan felen. Wedyn, dydy The Meek Boutique, dwi wedi siarad fel Lynn, ac dydy hi ddim yn cynnig fatha cod discount, ond yr unig beth mae yn gynnig ydy, os newch chi ymuno, ei dilyn i chi, ymuno hefo i ar Instagram a Facebook, dwi'n meddwl, fyddwch chi'n cael 10% i ffwrdd o'ch archeb gyntaf. Wedyn, dwi'n meddwl, mae yna, dwi heb gadw'n byd, dwi'n gorfod talu am hyn i gyd fy hun, ond i chi, tas ych chi hefo diddordeb yn y math yma ddillad, fysa'n werth chi cael look ar ei gwefan ni, ac wedyn, soniwch bod chi'n gweld o ar croen neu seil, ac mi gawch chi 10% i ffwrdd. Wedyn, gobeithio bod chi'n mwynhau. Dwi eisiau penderfynu ŵan, be dwi'n gadw, be dwi ddim, a be dwi'n bacio, be dwi'n postio fory. Wel, yna tera, tera, tera.